Рәми Гарипов, Урал йөрәге. Урал күкрәгендә йөрәк кеүек. Башҡортостан тыуған иркәйем. Шул йөрәктең ҡан тамыры булып, күкһелләнә ағы дилкәйем. Шул йөрәктең ауыр моң зарҙарын ҡойған саҡта еңел ҡурайы. Яу юлдары буйлап мин халҡымды үткәндәрен ҡайтып урайым. Уралҡайым, һинең һәр ташыңа ҡанлы-данлы тарих яҙылған. Илен ҡурсып үлгән ирҙәреңә күпме бында ҡәбер ҡаҙылған. Ҡәберҙәрҙә үҫкән аҡ ҡылғандар, сал сәсем әллә уларҙың, еңел ҡурай түккән ауыр моңдар, ҡан йәшем әллә уларҙың. Ире көйгән өсөн бығауланып, ҡарт Уралдың ҡая ташына, ни генә һуң кисермәгән халҡым, ни үтмәгән уның башынан. Тырнаҡтарын ҡаҙап күкрәгенә, ике башлы йыртҡыс ҡарағош, быуат-быуат йөрәк ҡанын эскәс, нисек ҡойолмаһын зар һағыш. Нисек онотһон ул ил ояның, туҙҙырылып утта янғанын, ҡыҙған тимер менән Салауаттың маңлайына һуҡҡан тамғаны. Урман һыуын, ерен тартып алып, ҡаны йәш һеңгән аяҡ аҫтынан, аҡ батшалар ҡаракулдар менән муйынынан уның астылар. Астылар ҙа мыҫҡыл итеп уны, үлем юрап көлдө юраусы, имеш һуңғы башҡорт ҡәберендә ҡурай уйнар, һуңғы ҡурайсы. Юҡ, үлмәне халҡым, ҡотҡарырға, ҡайтарырға ирек ырыҫын, килде уға бер мәлле Ленин-атлы, мәңге көткән батыр бер дуҫы. Килде лә ул, ҡылыс бирҙе уға, азат бул тип Урал тотҡоно, ҡарағоштоң ҡара ҡанатына, сөйҙө үҙе ирек осҡонон. Утлы дауыл ҡубып шул осҡондан күтәрелә шаһит баһауҙар, мәңгелеккә өҙөп ырғытылды ҡул аяҡтан ҡанлы бығауҙар. Үткәндәрен ауыр бер моң итеп, көйләгәндә еңел ҡурайы, шат йәшлеген күреп мин халҡымдың сал тарихын ҡайтып урайым. Мунарланып ятҡан Урал тауҡай, дан күкрәтеп күккә ашҡанһың, алҡаланып аҡҡан ғиҙелкәй, ҡайғы шатлыҡ менән ташҡанһың. Ҡаны менән яҙып данын халҡым, ҙур йөрәген илткән иреккә, шуға ла бит Ленин һыныуға ырыҫ бәхет булып ереккән. Йөрәгем тин, изге төйәгемде, хаҡ яҙмышым шунда ташланған, шунда минең бәхет таңын атҡан, шунда миңә ватан башланған.